Lavine kuva kera ndamukunda, natanguye kumumenyera mu ma filime menshi yakinye akiri ahantu hari aho naguma ndamubona nyene ku ma YouTube. Ego vyarashitse, sinje ngaho ngo mbeshe. Très bien. Twarigeze kwa dusohokana, ni gitarano kabisa ngi. Gitarano. Gitarano. Turabaramukije abariko baradukurikirana mwese. Ibikorwa biruta amajambo nkuko nama nababwiye. Aha turi kuri Ikimamara TV, Jendi CV Mix, kuri kamera ni Odi Mix. Umukobwa wanyu ariko arabikora neza kuri no muri no misi, ariko umushitsi nkuko mwasanze mumubona ni Beje nyengaha mu muji. Igangi umusore ubona vraiment ku dread ameze neza cyane abamuzi. Reka kwanza banze ndamuhe akanya atwidondore, atangura turamutsa mugabo. Reka dutangure aramutsa abariko baradukurikirana. Baramukije cyane gose abariko muradukurikirana, hama ndaco nobabwira ati Imana ibahezagire cyane gose. Ubwire ko nabidondora nize turi kumwe hano. Hama je ku kazina kiwanje nitwa Authentique, niryo zina banzi ko, mugabo sindi buvuge ngo niryo abavyeyi bampaye, ariko muga naryo nyene niryo abavyeyi bampaye ririmwo, nitwa Authentique. Authentique kwa kundi waje mpande babwira iyo rinzo mubona kuri microphone ntabwo bari ibintu bigaragara, ntabwo bari bisanzwe, nuko bera mba mfise akantu gashasha mba nabazaniye. Twatanguye Authentique ninde mu majambo make, yavukiye he, azwi kubiki muzima? Reka dutangure, Authentique n'umuntu ki? Authentique ni Authentique nyene, atandukanye n'abandi kuko Authentique ni Authentique, nta wundi azoza ari Authentique, je ni Authentique nyene, nta wundi. Authentique uri tayari kuganiriza abariko baradukurikirana? N'amahoro menshi cyane gose. Uriyugurura. Jewe rero naje kuri micro je ndabaza utubazo twinshi n'utw'amatsiko twose, kandi icyatumye ndakora ndazigeze ntabwo urakimenya, mugabo ni naza kikubaza ndaza amaherezo ntuza gushavura. Ikintu mfitiye inyishu cose ndakikubucurako kabisa. Ariko hariho igifise inyishu udashobora kumbwira. Aya, ikintu urumva kizoba kidafise inyishu sinzi gushobora kukwishura nyene. Imbere yuko dutangura ikiganiro cacu, nashaka ko Authentique atubwira jewe bon, ibintu adakunda kugira duhave tubyinda mu kiganiro. Oya, mu buzima nta kintu na kimwe je ntakunda, kiretse ikintu ntaza kuba mfitiye inyishu gusa, sino ibindi vyose uza kumbwira ndabikunda cyane gose. Sawa, reka twigire. Authentique asanzwe akora iki mu buzima bw'imisi yose? Je mu buzima bw'iwanje nkora manicure pedicure, nkora muri salon de beauté, harimo service nyinshi, harimo gukora inzara, harimo gusokoza abamama, abakobwa b'abakobwa nyene ucibabona nyene b'abakobwa bacu bamwe bo mu muji, niho turi, niho dukorera. Hama harimwo barya abamama basuka nyene, navyo nyene muri iyo service muri iyo salon nkoreramwo birimwo vyose. Mu bintu rero bijanye n'akazi kawe, Authentique banze utubwire kuri kano ukorera amajahe. Jewe bwa mbere nahora nkorera muri ville hajya kuri Le Parisien, niho nahora nkorera, ariko birahinduka gatoyi ndaza kuri 14 mu mirango imbere ya Remange bar, niho nkorera. Kikawurimbi. Kwikaburimbi. Ngize gutya mba ndahaciye ndahasanga umucamamare cyane tuzi cyane ngahanya mu Burundi, Fanny Lavine, uri kuramutera inzara, uri kuramukora inzara, umukora imishatsi. Mwamenye gute, byatanguye gute? Fanny Lavine kuva kera ndamukunda, natanguye kumumenyera mu ma filime menshi yakinye akiri ahantu hari aho naguma ndamubona nyene ku ma YouTube, ariko sino naguma ndondera ukuntu twohura nawe, ariko vyarashitse nji no mu mirango aha nyene kuri 14 ahantu ababwiye nkorera, biragirwa ubuntu renshi ndamubona, ndamuronka, nsanga niyo salon ndiko ndakoreramwo niyo nyene asicanze nsokorezamwo, mba ndamurose, mba ndamudomye, nca mvuga ati Imana ishimwe ko ndamurose cyane gose. Ubu rero ti ifreshere ziwe ukaba uzifisemo uruhara runini. Nukuri freshere, nukuri we nyene arabizi, sinzi nawe nyene arabizi, ntaco yo kwidoga ko kwi freshere tumugirira vraiment. Ariko ahampande y'ivyo, Authentique asanzwe akina amafilime? Oya, si impano yanje oya, kuko hajya kirazira kuvamira ikintu atari impano yawe. Sino nanje impano ziwanje ndazifise, nababwiye je impano ziwanje nizo kugira abana neza, nizo kugira abadada fresh kabisa, nkabigira neza kabisa. Ariko Authentique, tutararenga hagaho gato, abandi bakinyi usokoza canke uko bon, tuje tugume muri filime kwanza gatonya kubera niho maze kubona winjira cane. Cyane gose. Abandi bantu muri filime mumenyeranye ni bande? Kuko igituma nakubajije gino ariho ikintu nshaka gushikako. Abandi bantu nabonye, ndakunda kubona udufoto twawe, nabonye aka Fanny Lavine kuri musokoza, ndabona kundi muntu, ndabona nakundi muntu. Ndashaka rero abandi bantu basokoreza iwawe, kubera ko bon, kuri ico ndabona kumaze kuba icamamare kuri uwo mwuga wawe vraiment uramutiriza. Abandi bantu usokoze ni bande? Kuba icamamare naramaze kwamamara nyene, kandi ndi n'umukimamara nyene. Très Ndi bien. no kukimamara kandi naramaze kwamamara. Yego. Urumva byose ni ibintu bigenda bikompletana. Dusivye Fanny Ravine, hariho abitwa bahoronera benshi muzi kuri Nera. Wese hariho n'uwundi muntu nyene yitwa Grace, nawe nyene yakinana nyene, yarigeze kuba akinana na bafani. Ariko ubu numva ngari muri Dodo Fashion, niko ndavyumva. Mugabo hari uwundi muntu rero nkeneye nawe nyene kuzoronka kugira nawe ndonke ubwo buntu bwo kumukorera. N'aba Dodo ndabakeneye cyane gose, nabo bazi. Nabo baze muri Mw'iya salon nyene nkoreramwo ibana nyene. Banze batere fraîcheur. Ahantu hamamaye, hamaze kwamamara. Wakoze kuma umuco, urambwira ati ntabwo uza kunyimenya inyishu, mugabo inzira yanje iriko iraza neza. Ingo rero nanje. Ingo Niwe usokoza Fanny Ravine, niwe usokoza Nera, niwe usokoza Grace, ukanabasiga n'inzara, yego. Turetse n'ivyo, hanini turanabakorera n'inzara byose, bakagenda Ibintu bijanye n'amafraîcheur. Fraîcheur. Bakorera muri salon aho gukorera. Aho nsanzwe nkorera niho babikorera. Ariko nta yindi migenderanire isanzwe hari uretse gusa ko baba baza gusokoza canke gusigisha inzara? Ah, turetse ibintu vy'imigenderanire, oya, n'abakiriya biwanje gusa bisanzwe, nta migenderanire dusanzwe dufitaniye. Sije ngaho ngo mbeshe, n'ukuri n'abakiriya biwanje kazi gusa tugire. Jewe muri media, bya media ndakunda kubicamo cyane. Nkikubona gusa uri kurasokoza Fanny Ravine, nese mvuga tujya mu jama ndamuza ahantu. Narigeze kubona ifoto yawe uri kumwe na Grace kandi uriko uramusokoza. Grace ninde kuri wewe? Grace n'umugenzi wanje gusa bisanzwe nyene, ndamuzi kandi nawe aranzi, umugenzi nyene kandi n'umukiriya wanje. Urumva nta bindi birebire kw'ivyo. Mwamenye ryari? Araciye imisi myinshi, ndiko ndabiraba araciye nka 4, imyaka 4. Imyaka 4. Ico gihe yari umugenzi wawe? Yego, yari umugenzi wanje. Ubwo bugenzi bwahavuye burihe kugeza no munsi? Ya, ubonye nawe yasanzwe ari umugenzi, mugabo hari ikintu nawe uvyumvura, umuntu ukuze, hari ikintu usanga nyene gishika nyene ugasanga ubugenzi bwahindutse nyene, ni umugenzi nyene, mugabo si ya 100%. Fanny Ravine n'umugenzi? Eh, Fanny n'umugenzi. Badodo n'abagenzi, banira n'abagenzi, ba Grace n'abagenzi. Yego. Ariko ifoto je niboneye ntisa niyo usanzwe ufitanye n'iz'abandi. Urukurukuru ruvuga ko Grace muri abachéri. Ya, ubwo rukurukuru sigo nubwo vyo Musohokana? Aya, gusohokana nyene bisanzwe, ni nkuko nawe no gusohokana tukagenda tukicara. Iyo tuvuze gusohokana, iyo tuvuze gusohokana ntabwo tuba dushatse kuvuga ibyo kugenda tukicara ko twaje gaha. No aba ari umukobwa muri relation. Turi muri relation. Ico kintu baravuga ko Grace mwa mwaramaze igihe musohokana. Abantu barabesha canke n'ubugira ubeshe, tutinye Imana yo hejuru. Nakubwiye tugitangura ikiganiro ati nta kintu na kimwe mfitiye inyishu ntaza kukwishurako. Voilà. Ego, vyarashitse, sinje ngaho ngo mbeshe. Très bien. Twarigeze kuba dusohokana, iyo relation nsavye reka ndayikwemerere basi. Mugabo inyuma y'imyaka nk'ibiri harabamwo ibintu nyene vyo kwivanga nyene, urumva ibintu vyo gushika nyene, kuko urabizi ko akaryoshe kadahora mw'itama, birashika uko gusohokana wavuze kurahinduka, araja mu vyiwe nanjye nja mu vyanje. Habaye iki? Wewe ntubizi none mani, nawe ntubizi kabisa. Ubu Birashika. wararongoye? Bibaho. Ah, sindarongora kandi je sinzorongora, je nzubaka, kuko kurongora no kubaka biratandukanye. Iryo tandukaniro ririhe gahunda? Ririho, kuko mvuze umbajije ngo nturarongora, kurongora ni nkuko nozana uwo mudada tukagenda muhira akamara nk'indwi 2 canke 7, hama nkamusora nkamubwira ati genda, aho nzoba nkoze kurongora. Mugabo kubaka bitandukanye no kurongora, kuko kubaka ni wa muntu muzubana ubuzima bwawe bwose, nivyo bitwa rero kubaka. Iyo umbaza ati nturubaka, ntiranje rero kwico kibazo. Ikigorane nuko ari wubatse ngo Sindoba. urubatse agaca kugira ngo arapanze. Oya. Jere ndabiharura uko nyene. Jewe umbajije ngo kurongora, oya, nza numva umengo winjiye mu zindi dosiye ndende. Ibogari. Eh, ni jewe nyene. Igitaranto. Eh. Kwa tenu batari babibonye, hindukiza ubereke hariya. Ni gitarano kabisa ngi. Igitaranto. Eh, gitarano. Oh, ufite tatouage zingahe ku mubiri? Iyo nashimye ko yobonekana ku mubiri wanje ni nyene gitarano, kugira abantu bose bayibone. Muga hariho izindi ziri ahandi ntashaka ko bayizibona nyene. Mfise tatouage nyinshi ku mubiri wanje, ni nyinshi cyane gose. Ku bantu batabizi n'abakubonye, bon, jewe numva nimaze kubona, mugabo abaza kudukurikira amaze kubona bakubonye rimwe uno munsi, igitaranto gisigura iki? Kawaida ngoma ndagusigurire ku kintu cerekeye gitarano. Nshaka kumenya igitaranto icyo ari cyo camwe n'impamvu iryo zina ryaje hano. Umviriza, ni nkuko no kwandika basi mama ngaha, kuko mama ndamukunda cyane gose, kuko nta wundi muntu azoza ndutira mama. Havuye mama, ndafise na tatouage ya mama nyene, mugabo iyi nayo igitaranto. Hariho umuntu nyene twasohokana nyene, naye twasohokana, akaba ariwe navuze ati basi kugira n'ukuri numve yuko ntomutakaza. Ntomwibagira, yego. Ntomwibagira, reka ndamwiyandike ko, mugabo sinanditse izina ryiwe ry'ukuri, nanditse igitarano ko niko kazina naye namutoreye nyene, numva kumengo niko kazina nomwita gatandukanye n'ayandi mazina yose y'abandi bakunzi bagendana nabo canke y'abandi bantu basohokana n'abandi bose, mugaje mpitamwo kumwita igitaranto nyene. Uwo muntu uramwemera? Ah, cyane gose, nukuri nazova namvuye nko mu tuvyumva nawe, kuko relation twari dufitaniye yari ndende cyane gose, nico gituma nazomwibagira. Yaberetse. Nico. Ikintu wari ukiye. Ni Igitaranto. Igitaranto nyene cubibona nyene. Umuntu yarabizi. Umuntu yarabizi, mugo umunsi wa mbere ndabishirako yarambajije ati kubera iki wagize ibintu nk'ibi, kuko nawe nyene ntiyarabizi, gusa yarabizi yuko namwise kuri telefone uko nyene, mugabo abona nayisize ko no ngaha kuri tatouage, yarakangutse gatoya, mugabo amaze gukanguka ndamusigurira, arahamara bitahura nyene. Bigenda uko. Ubu muracari kumwe uwo muntu? Aya ne turi kumwe vraiment. Iyo bishitse akibona mwo mugahura, akabona igitaranto ku kuboko kwawe, yiyumva gute? Arabizi neza yuko ambonye nanditse ko igitarano ngaha, arabizi ko nawe nyene namwemera kandi namukunda cyane gose, arabizi, avuga ati niko vyasitse turagenda. None Birahera, ntiwibaza nta na ko kimwe. bishobora gutsitaza uwundi yoza mu nyuma? Kutiyumvira igituma ntamwanditse ku izina ryiwe ry'ukuri, nandika igitaranto kuwundi muntu azoza dusohokana nawe ndamukunda nzomwita igitaranto nyene. Umukunzi wawe aba yitwa? Umukunzi wanje azoza wese azokwitwa igitaranto, kuko niko kazina nyene numva nahisemwo kukwita umukunzi wanje. Authentique. Hanzi vraiment niwe ihenze jewe nyene icyamamare. Umukinyi wa filime ufana ngaha mu Burundi kurusha abandi ni? Umukinyi nubaha ngaha muri filime mu Burundi? Arusha abandi. Arusha abandi? Yego. Mani, filime umupfakazi iriko iratwika sana. Ya? Ya Fanny Ravine, ndamukunda sana Fanny, iriko iratwika sana be na Riberi. Umukunda, uyikunda kubera umukunda canke uyikunda kwikoze? Si ukuvuga ngo ni ukubera ndamukunda, kuko sindamukunda nyene mw'izo relation cuvuma nyene. Sino bivanye n'ukuntu akina n'ukuntu bimeze n'ukuntu bateguye rya sinema, iratwika ko ndibaza ko atayindi ziruta ngaha nyene mu Burundi, sinkubeshe. Ufana ndero mu bagabo naho? Mu bagabo? Mu bagabo? Sha, maze gukunda Fanny akaba yakinanye na Riberi, urumva nta wundi nohavana nkunda atari urya nyene. Ribeye. Yego fe, kuko arafise n'iyindi turetse umupfakazi, arafise irya Soro do Hello, urayibona irya nyene, irya nyene, mana, aratwika agakubita ingumu nyene, agakubita ibintu nyene. Riberi. Ukamengo ni ba Briseri ba zamani, ukamengo ni ba Jackie Chan. Navuga ati none ni Jackie yashitse mu Burundi ninde kumesangana Riberi, nca ndamukunda, ndumva aratwika sana gose, nca ndamukunda cyane gose. Aha turi muri filime, mu muziki? Mu muziki? Derby ikunda kubihari bariya. Zakote. Ziriya koti nyene ucuzumva. Ufana nde? Bro, nukuri sinkubeshye. Umuntu wemera, nukuri. ntumuhisha. Kuva kera je mu buzima ndakunda Satubi cyane gose. Umukundira iki? Ndamukunda cyane gose kubera iki? Ari mu bantu batumye basi ninjira mu bintu byinshi by'urukundo, kandi hari indirimbo zimwe zimwe yasohoye zisohoka turi mu bintu by'ibiyashi nyene vyo wa Agaca mukobwa aririmba ibisa na nakubwiye. vya birere. Agaca aririmba bya bindi nyene, ndamukunda cyane gose, ndamukunda kandi cyane gose. Hari indirimbo yigeze kuririmba, yaririmbiye mu Rwanda, indirimbo iraho yaririmbiye mu Rwanda nyene, ariko araririmba nyene amashusho yiwe y'umukobwa nyene vyakundana nanje, nsanga ivyo ariko araririmba ahubwo aje kubiririmba umenga biririmbiye jewe nyene, ca numva umenga ariko aratwika sana gose kabisa. Mugabo te ivyo, hari indirimbo nayo mwino misi iriko iravuma sana, ndiko ndakunda cane gose, indirimbo bitwa Bibajyahe ya Ajo the Sun na Double J. Bibajyahe. Iri kuri gu yanje kabisa, iri mu mutima wanje. Hari akajambo bavuze ngo narakijijwe hama ndagwa, none bibajyahe ko nakijijwe hama ndagwa, bibajyahe? Wigira urya agafiriti uritere selfie. Mbaga basha, none bibajyahe? Ibindi bintu nk'inkino iki, basket, football, ufana iki? Oya, je kabisa ndakunda, ikintu ca mbere nkunda akazi kiwanje, sinzoja kwibaza ku bindi bintu cane ngo bintware umwanya. Ndakunda inkino muga turi nukuri. Ariko hari umwanya uba uteramye uba uvuga ati uno munsi ndaruhutse, reka nk'ubu nko kuri stade habaye urukino rukaze, reka nsimbire yonze kuraba. Nta munsi n'umwe birashika ngende kuri stade ngiye kuraba football, nta munsi n'umwe. Mvuma ngenda muri salle de cinéma, nkavuma mvuga ati ndihiye desa cinema, ngomba ndorere cinema hako nja kuri stade ngo ngiye kuraba football, kuko football vraiment nkunda football zo hanze, sinkubeshe. Authentique y'umunsi wiwe umeze neza, bameze gute? Authentique nyene, iyo umunsi umeze neza baba babizi, n'abakiriya biwanje barabibona. Nta munsi noshobora gukorera umukiriya nshavuye. Noneho baramaze kumenyera, babonye nshavuye baba bazi yuko umunsi wanje wagenze nabi, kuko si mbayeho ngo nshavure, mbayeho kugira nezerwe. Nk'umunsi wohura n'umukunzi wahoze ukunda, mugabo ubonye mutakiri kumwe, n'aka kajambo cumubwiye? Oya, je sinkunda kumwita ngo ni umu ex. Oya? Oya. Kubera? Kuko mvuze ngo ni umu ex navana, kuko nk'umukunzi jewe tuba twarigeze kuba dusohokana, duhuye kanini, sinushobora kumwigiza kure canke ngo ndamwomore canke ngo numve ko twankanye cyane gose. Muguma muri abajama. Kuko tuguma turi abagenzi, kuko aragaruka agahindukira namba kijya gihe atampa amahera ndiko ndamukorera ivyo bintu, amaze kuza ubu naho aca mirare, acamo amafaranga, acamo amafaranga. Navyo gutakaza umukiriya. Bivanye nuko nkora akazi k'abigeme, sinshobora kumutakaza ngo nje nguma ndamuponda kujya kuntu abandi bapondana ngo ba ex. Oya, aritwa ex muga sindabimwereka, aguma ari umugenzi wanje kugira nzanire amahera. Akajambo ku bakunzi b'Ikimamara TV. Asha, Kimamara TV baramamaye sana, Imana ibahezagire cyane gose, ndabakunda cyane gose kabisa. Babwirira abandi bagire subscribe. Aha none je nk'ubu sinibaza ko batoba babikoze, ahubwo nibabikore banyarutse bagire subscribe kabisa, byose babikore bagire neza, amajeme, amasabone, byinshi bigende neza kugira twamwe tuguma twitwikira twimanukiye twigiriye. Tumushimire Authentique, umusore ameze neza. Basha, beje jea asiga inzara neza, akora imishatsi bien, ari nawe atunganya abasitari benshi ngaha mu Burundi. Bamwe bamwe ndabakorera kabisa mbere Ubona rwose yabateye fraîcheur. kabisa, yego kabisa. Reka tubashimire, tugire ati ciao, twizere ko ejo na hirya y'ejo uwundi munsi tuzongera tugukeneye, tuzoba natwe ntabwo twankira. Ca je ukuntu meze, nubwo nsanga nyene Uri mu kugira aho kazi. ndiko ndakora, abakiriya biwanje benshi mba niko nakora nta bifu bafise. Irambere. Ntibatinya na kamera, ndaguma natwitse nyene, mukambaza ndiko ndanakora nyene, tugakora turiko turakora akazi nyene kanje. Reka tugire duti bye. Yes. Mwirigwe neza cyane. Mugira amahoro kabisa.